Nang mi nahat, mi najo lai chan a chu mi hat nahin, nangma nakijo teng le bou, mi hat pen nahi ding ahi ti thuchih aum e. Hichun, Naga gal thu chomkhat kasei ding chang khat. Naga gal in Naga te eithat pin, ue tham, Tese Chenmo, Mitcho, Elbai Tes, Voise ho atha uve. Galhang lamkai ho that jong pouvin ahi. Hinla galhang kichai chai chun ei sunga kitomo in, galhang jouse kitha gam tauvin. U Hethong in, nam sunga galhang, nam lamkai hangsan, miching vision nei. Lamkai them angaichai chun, lamkai them galhang kitha jou tauvin ta ham sese, ameisan ho le athem lou ho le aching lou na chang ive kati e. Tu chunga Meitei ten mi tamtah thao chu la 270 val. Ahivanga lamkai lentah tah thilung ahi Pathen lungsetna. Tuni ni chi gel u tin kasopite. Nam mina kasei ahi, nam mina katem ahiuve. Ana chu apha um ahi. Achaina a, eimi ten, aha sese le aphachom lou sese bol chai tauve. Aha ho le aphachom lou chu ipi ham, number one kitomo, number two kilangkhen, kibungkhen, kinah, kidou, kitup, kitha. Thi hichan gei kibol tauve. Phachom lou hi ahi. Tunin vang aphachom le anom sese bol taute. Number one anom chu ipi ham, kilungset ding, kingailut ding, pankhom ding, dinkhom ding, kithokhom ding. Anom anom ahi, gal dang doukhom ding ahi. Chutah le hiva chu phachom ding chu ipi ham. Itup idoi u mu hi be jong le min dang dang ten ija diu ahi. Hitin tunia thi ho thisan jal hin, tunin pangkhom utin, kingailu utin, kitokhom utin. Anom sese le aphachom sese bol taute. Aha sese le aphachom lou sese. Naga gal theva panin ibol chai tauve. Pathen in hiche nam hi avel in in dilu hen lang, aphalou jouse lungthim heijang hen lang, apha sese hatna le chihna le khantouna pe tahen. Tunin Kuki Inpi toh tongkhom, KIC hin, KSO hin, Kuki Women Organization for Human Rights hin, ke adang dang jouse, jana le ngailutna le lhahna toh bon kan nei diuvin, nabon in hung uvin.